Pamiarsa, Dinas PUPR Perkim Karangasem mawali pacang mecikang penyatusan rumah tidak layak huni RTLH krama Karangasem. Warsane mangkin kauningin wenten penyatusan RTLH sane pacang kabecikang olih PUPR Perkim. Kepala Dinas PUPR Perkim Karangasem Weda Smara maosang warsa 2024 ne mangkin, Dinas PUPR Perkim pacang ngrehab rumah sawatara 12 unit ring Kabupaten Karangasem pinaka cihna pemerataan. Suang-suang paumahan molihang anggaran 15 juta rupiah. Weda Smara ngwedarang rumah sane kabecikang inucap pet prade sampun naenin kausulang. Sadurung prehaban kadulurin antuk verifikasi ring lapangan. Duaning prehaban RTLH mawali kalaksanayang nenten ngajantenang kawentenan rumah tidak layak huni ring Karangasem sampun tinas kawentenannyane. Kauningin kantun masisa sawatara 6.000 unit rumah tidak layak huni ring Karangasem. Eka Parananda, Bali Post nguningayang.